Te comparto esta deliciosa ensalada de coditos. Voy a utilizar estos coditos que son a base de arroz integral. Para el aderezo voy a estar utilizando aguacate, yogur griego, ajo molido, mostaza, chile picante, cilantro y lo voy a procesar todo muy bien. Ya que esté listo, voy a poner en este bol los coditos, alberja, pollo desmenuzado, también pudiera ser atún, apio, cilantro picado, sal, limón, el aderezo y mezclo muy bien, queda delicioso.